Yes, not stupid. They are outside, shooting everyone with bows, and everyone dies inside the base. Mis see klanni nimi oli? Pole klanni nimi. Mi, oota, kuule, mingi vend lubas sulle streamis ka tulla õpetama ja boostima meid. Mihi äkki vend ringu võrlub boostima? Ei, ta oli mingi. Tavai kutti, ma nüüd lennan sinna ja näitan seda, kuidas boostima. See? Maas. See? Did you see that? Siin said surma. Üks on vee. Jah. Üks on vee, näe? Teed surma või? Maas. Või jumal, ma nägin teem sa kuidas saib praegu. Did you see that? Pead sul streami peal on. Kas ta oli baasis sees või? Jah, ta oli senteris sees, kuskil täiesti sees.